Tuzing hmunkhat te ruahṭi ding Baibal kai thiammi bulletin zongah kan rak langhter cang i kan tlangtar chungin Rom dal nga caang thum in caang nga tiang ka rak rel lai. Cun harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter i in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Filipi dal li caang 13. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Pathian biathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan tlangtar hi 2024 ca kan tar i 25 kan peh lai le peh lai lo cu kan i fiang rih lo i atu kum thar chung ah hin thawngṭha chimmi nih tampi an chim cang. Keimah zong tuan deuh a chim ning ka si nain khual ka tlawnnak le lampi ka tannak ah thawngṭha ka chim manh ti lo i tuzing caan hin Carson Sunday he pehtlai in kan tlangtar te chim ka rak timh ve mi si. I kan tlangtar ah kan hmuh cang bantukin ralṭhatnak le inkhawhnak he ruahchannak ah ti a si i a tam tuk lai caah A pathum in cun chim awk khan caan nih a ka deih lai lo caah khan ka van fit deuh i ralṭhatnak ka chiah ta. Kan ralṭha tuk ko cang tin ka ruat. Kan ralṭha ngai ko cang. Atu hi ralchia lo tein Pathian bochannak te he Hakha khuachung ah kan khuasaknak kan ṭhutdirnak zongah Pathian ca ralṭha tein lungṭhawng tein kan um ko tiin kan hmuh hna. Kei zong ka ralṭha ko, ṭihmi ka ngei lo. Ka ṭihmi pakhat cu Pathian lawnglawng a si. Pathian lawnglawng ka ṭih. Cucaah cun ralṭha tein kan um ko tiin ka hmuh i khate kha cu kan chiah ta lai i tuar in khawhnak he ruahchanmi ah ti lei tu in tuzing caan hin Pathian bia in thazaang la ti usih ti kan sawm hna. Tuar in khawhnak he ruahchanmi ah kan ruahchanmi cu zei si? Cu ruahchannak kan timi kan ruahchanmi cu tuar innak loin hmuh khawh a si lo ti hi tuzing caan ah a tlangpi in chim ka duhmi si. Carson Sunday si caah kan Lairam ah thawngṭha a phaknak an tuanbia hi ruah lo awk ṭha lo. Tuarnak tampi he, in khawhnak tampi he Carson siangbawi nu le pa nih Lairam ah caan an hmang i an nunnak tiang Carson siangbawi pa nih a lu tiang a phom ruangah nihin ah Laimi Khrihfa zumtu kan sinak a si. Tuar innak, in khawhnak i tel hlah selaw hi dirhmun kan phan hnga lo. Cucu Carson Sunday he hin kan tlangtar hi ai pehtlai ngaingaimi si. Siangbawi te hna, Lairam i thawngṭha chimtu hmasat hna, an nunning le an tuar innak vialte kha nihin hi kan ruah caan a si. Khan ha tuar innak nih khan nangmah le keimah kha zumtu ah a kan siter. Lairampi hi Khrihfa thawngṭha a rak phan i nihin ahcun Lairam a muimi kha a ceu cang. Cu vialte cu rili ral in siangbawi te hna nih Lai miphun a kan tuar in khawh ruang a si. Kan sining a kan hrawmpi khawh ruangah tuar khawhnak an ngei ruangah hin nihin ni ah ruahchanmi ah kan phakpi kan ruahchanmi hmun ah kan ṭhu dir kho ve ti hi biahmaisa te van chim ka duh. I Lairam Khrihfa thawngṭha a luhnak ah a hram thoktu bik cu philh lo awk a ṭha lomi cu Carson siangbawi nu le pa an si ko. Cucu chim lengmang mi, thla zong phuah lengmang mi si, kum za le kum 20 le kum nga zong a tling cang i cu i a thei rih lomi kan si kan cun Khrihfa ti a tlak ding zong kan si hnga lo ti khi ka thinlung um ngaingai. Cucaah cun an tuanbia kha tampi kan chim ti lai lo i a tawinak tete in kan van chim lai i Carson siangbawipa hi 1886 ah American Mission Baptist Mission Union nih Lairam ah thawngṭha chim ding in ṭuanvo an pek. Ṭuanvo an pek lio ah hin a thaisung nu hi Kawlram a rak phan cang. A thaisung nu cu thongkhat 883 ah hin Kawlram a rak phan cang. November thla ni 28 ah Kawlram a rak phan i ani cu cachim rian a ṭuan. Carson siangbawipa phak hlan ah Rangoon a phan. Kum thum a rak um cang. Cu ṭuanvo an pek ruangah Carson siangbawipa cu Lairam ah thawngṭha chim ding in Laimi sinah Lairam a si loin Laimi sinah Chin miphun sinah thawngṭha chim ding in fial a si i October ni 14 1886 ah ai thawh i 1886 December ni 18 ah December ni 33 ah Rangoon a phan. Rangoon a phan i ni thum a rauh hnu ah Laura Carson ah hin ṭhitumnak an tuah. Cucu ka ruat ngaingai an hnulei an tuanbia cu um lo i ni thum ni nga chung cu ma ni duh man hngak hei ti. Asinain pehtlaihnak an rak ngei cang tinak rak si cu. Pehtlaihnak an rak ngei cang i Kawlram ah Carson siangbawipa phak bak hin Laura Hardin he khan ṭhitumnak an tuah i cuticun rianṭuan hram an domh. Chin miphun sinah rianṭuan ding in thlahmi missionary an si caah khan a su chin ah kal ding in an i thawh i 1887 ah an i thawh. An nupa tein cuka hmun cun thawngṭha chimnak rian an thawk i Pi khua lei ah an kal i Tayep myo ah hin a su chin Laimi sin ah hin Khrihfa rianṭuan hramnak hi an rak dom ti hi an tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Cucu an rianṭuan thawknak a si. A su Chin miphun sinah Lai miphun cun si ko, Chin miphun cun si ko na tiin kha zawn ah khan Carson siangbawipa a va kal tikah ai lung si lo. Ai lung si lo, a lungdi a riam lo. Cu ahcun Carson siangbawipa nih ca a ṭial ṭhan. A lung a tling lo, aa lung si lo, a relh lo caah khan ca a ṭial ṭhan i a ṭialmi cu hika te hin an tuanbia ṭialnak ah kan van hmuhmi a si. Atu hi hika i ka um cu a khonh in America ah ka rak tlun hlan i kaa lung si lo bantukin kaa lung si ṭhiamṭhiam lo. Zeicahtiah kan pal rih lomi ram cu a pintu ah khin a um ko ti kha Carson siangbawipa thinlung a um peng. Cuticun ca a ṭial i America Mission Center lei nih khan a kong an ceihpiak. Cu a kong an ceihpiak i ahohmanh ahohmanh Khrihfabu hmanh nih aho Khrihfabu hmanh nih siangbawi an ṭuan lonak Pathian rian an ṭuan lonak hmualhma hin Laitlang Laicer hin mission rianṭuannak ding caah hin Boston ah hin American Baptist Mission Union nih an ceih an ceih i cu ahcun Carson siangbawi nu le pa hi kal ding in thlah an si. Thlah an si i pi ah tayet ah khan Asuchin ah kum kua an ṭuan hnu ah Laitlang lei ah Hakha lei ah an rak kai. An rak kai i February ni hnih thongkhat zariat 99 in an i thawh i zarh hnih a rauh hnu ah thongkhat zariat 99 March thla ni 15 ah March thla ni 15 ah Hakha khua an phan ti kha an tuanbia kan hmuhmi si. Cu an phaknak thawk cun nihin hi kum za le kum 25 a tlin ni cu a si i cu an phak lio caan hin Lairam umtu ning cu tuanbia kan rel hla zong an sak an theih tawn kan theih tawnmi si Laimi cu hnipuan fonh ei hmanh a thiam lomi kan si. Tikhawlh hmanh a hngal lomi kan si. A hrut tukmi khawh zong hngal lo i zei kan ti lai biarkaih in a rak ummi cuticun kan miphun lak ah khan thawngṭha chimtu hna siangbawi nu le pa an rak phan. An rak phak tikah inn ṭha lo ṭha zong a um lo. Cu lio caan ah cun Mirang nih Kawlram kha an rak uk lio caan a si i Mirang bawi pathum nih an rak don hna siangbawi te nupa hi an don hna. An don hna i inn pakhat te Mirang bawipa a umnak inn kha a lawng i lung inn timi lungthlam cuka te cun an riahter hna. Cuka thlam cun innkhan pahnih te khi a um. A tluang hi Johnson siangbawipa nih a ṭialmi ah siangbawinu ka Carson siangbawinu a chimmi bia a ṭialmi ah mu nan rel ṭhan cun nan va hmuh lai i a ṭuang hi zel a um lo. Vawlei a si, leiphut a si, leibuan a si. Cu leibuan hmanh cu ai bing bo te, ai bing bo i kan ken kan lamh tik hin kan kan hi ai thei ti. Ai bing bo vawlei bing bo bantuk kan kan khi um me ti. Cuka cun kan phan ti. Kan phan i kan ihnak pher te cu ka pha i zan hung si i ka it kho lo. Ka it kho lo i Turkey mi thut in ka thu ti zei bantuk thut khi dik va si hnga a catial dan ah lungdong ngai khin a khup khi melchuan lai maw cun ma thut la Turkey thut cu ka va fiang ve lo an ca cun ti cun um lungrawk tuk lungdong tuk in Carson siangbawi nu kha zan a zan khatnak an um lio khan kha khan a um. Cu tikah cun siangbawi nu nih a chimmi cu a va Carson siangbawipa sinah hla zongah an phuahmi kha nan theih lai i Arthur Carson ka si kho hrim lo. Pathian nih a kan auhnak paoh ah na sin ka kal ko lai, rian kan bawmh ko lai, na kalnak kip ah thawngṭha chimnak kan kalpi ko lai tiah bia kan kam. Asinain cuai kai thlai tikah ka tling lo, ka si kho hrimhrim lo, ka si kho hrimhrim lo. Hika hmun ah hin thawngṭha chim ding le hika Lai miphun lakah zeihmanh a hngal lomi hna Khawlh zong a thei lomi hna, a rim a nammi hna sinah thawngṭha chim ding in kan caan hman ko ding hi cu ka ruat kho hrimhrim lo ee tiah a ti. Cu tikah cun Carson siangbawipa nih a lehmi cu Carson siangbawinu cuticin chim hlah ngat. Thaizing ah thil umtu cu a ceu deuh te ko lai. Carson siangbawinu cuticun chim hlah ngat. Thaizing ah thil umtu ning cu a ceu deuh te ko lai. Thing will be brighter in the morning. A mirang ca tein an ṭialmi. Thaizing ah nihin ah tuzan ahcun kan phak zan ahcun khua mui ko hmanh sehlaw thaizing ahcun a ceu deuh ko lai tiah a ti. A chap rihmi cu Laura a ti rih. Laura kan i timi bia kha na philh cang dara. Kan mutu Lairam ah thawngṭha chim dingin American Baptist Mission nih kan thlah lio caan ah kan nupa te kan biatiammi kan i timmi cu Thil zeipaoh kan cungah tlung hmanh sehlaw kan tuah khawh ko lai, kan tuar khawh ko lai ti pei si kha. Laura, na philh dara tiah siangbawipa nih a ti ṭhannak a si. Cucu tuzing caan zong kan rak rel. Cucu siangbawi nu le pa nih Lairam ah thawngṭha chim ning in an rak i timh lio ah an mutu an an titmi cu atu ka rak relmi Filipi dal li caang 13 kha a si. Ṭhawnnak a kan petu Khrih thawng in thil zeipaoh kan tuah khawh ko hna lai tiah a thaisung nu cu a hnemh. A hnemh i zan an it. Zan an it i zinglei khua hung dei. Zinglei an thawh tik ahcun Carson siangbawipa bia bantuk tein ni ceu dawh an hmuh ṭhan. Ni ceu dawh an hmuh ṭhan tikah an rak tlun lio i kuli phor nih khan kuli hlam dingah an sin te an rak phan. Cu chung te ahcun nungak no te ai dawhmi te um ve. Nungak no te kum 18 nu te nih hin siangbawi nu a lung a thlenter. Kha nungak hna nan biapi tuk mu maka zawn hin. Thawngṭha kan ram ah thawngṭha a rak luhnak ah Carson siangbawi nu lung a rak thlentertu hi Laimi sinah um rih ko ding in thinlung thlehnak a rak ngeihtertu hi nungak nu te kum 18 a si. Kum 18 si, kuli phormi si. Ke Kalaymyo lei an rak kainak Falam lei in an rak ratnak Falam in bei lei khin tiphul lei khin sila cu ke lam cu ti maka lei khin an rak ratnak kuli a rak phorh piak tu hna si. Cucu kuli phorh man cu an rak hlam tikah Carson siangbawi nu nih a hmuhmi cu nungak no te cu si. Cu nungak no te cu an hi hi caan ṭialnak an hi hi dongkhat te lawng si ti. Cu dongkhat te lawng cu ai van i a zeidang zeihmanh a phengtu um ti lo ti. A kok lawng bak sa ko cu. Kha lio chan mu, hei ruat hmanh u, hei ruat hmanh u. Hni dongkhat te he lawng cun siangbawi te thil cu a rak phorh piak hna i a thaizing ah zong kuli hlam ahcun hni dongkhat te he lawng cun a va kal hnawh hna i kuli te cu kuli man te cu a va hlam. A va hlam tikah khan a kal lai ti ah khan siangbawi nu kha merh nawn te khan a zoh ta i a kut tlaih loin a hmai khan taphek tete khan a bengh ta ti si. A bengh tikah khan Carson siangbawi nu kha a thinlung a suk tuk i hi tluk in ai dawhmi a nomi minu thinlung ka hmuh tikah hin Laimi kaltak ka siang hna lo tiah a ti. Bawipa ka thlauh ko. Amah le mah kha bia ai ruah ṭhan. Kha nu te bantuk in minung a nun ai dawhnak ning pin lei ah ka hmuh khawhmi cu a thlarau nih hin Pathian a herh ko ti kha siangbawi nu nih ka hmuh tiah a ti. Laura nih a thlarau nih Pathian a herh ko ti kha ka hmuh tikah hin amah bantukin Laimi chungah hin minung thongkhat reng lo hi Pathian thlarau a herhmi tampi an um ko ti kha fiang tein a hmuh tikah amah le mah kha mi chambau ka si, Bawipa ka umter ko, Bawipa ka thlauh ko ti bantukin amah le mah kha bia ai ruah i Carson siangbawipa zong nih a ti lomi kha kha a thurhnawmmi kut te nih a biang te a van bengh tikhan a thinlung a tongh tuk i cuticun Carson siangbawinu cu khua a dei i a nikhatnak ni ahcun a thinlung vialte ai let dih. Zan i a zainak vialte, a tuar innak vialte kha cu nu te thin nu nih cun a thinlung a thlenter i a tuar innak vialte cu a ngan a damter i Lairam ah rianṭuan an thawk khawhnak kha a si ti hi an tuanbia kan hmuh khawhmi si. Cute cu tuzing caan ah hin an kong tampi lakah thawngṭha chim an thawknak ah a hram te kha van langhter ka duhmi si. Cu he pehtlai in hlaphuahtu Saya Ṭhaneih Fai nih a phuah i Dawt Hlei Hniang nih a sak, Pi Dawt Hlei Hniang nih a sak. Cu hla cu zeidah si kan ti cun tuarnak phen i thluachuah ti si. Kan i pumh hlan te zongah khan hika hin ka chuahter hna i nan rak theih men lai. Cu an phuahmi ah ka duh ngaingaimi cu a nawlhnak te a si. A sak cun ka sa lai lo, sak kan fial hna lai ti kan fial manh ti hna lo i a chim ka chim lai. Ka aw chia tuk caah khan maw zan caan a liam lo cun maw zingkhua a dei kho rih lo ti si. Zan caan a liam lo cun zingkhua a dei kho rih lo. Tuar innak a um lo cun maw lunglawmhnak suiluchin a um kho lo ti. Tuar innak um loin lunglawmhnak suiluchin hmuh khawh a si lo. Zan caan a liam hnu lawngah zingkhua a dei. Carson siangbawi nu le pa Hakha an phak zan 1989 1999 ma thla ni 15 zan zan caan kha an ca hin tuar a har tuk. An ca khua a mui tuk. Zan caan a liam hnu ah zinglei ah khua hung dei tik cun an ca ni thar a si. Laimi caah ceunak ni a hun tlan ni aa thawknak ni a si ti kha tuar innak um hnu ah cu thil vialte. vialte cu lunglawmhnak suiluchin ah a hon thleng kha kan tuanbia ah Khrihfa tuanbia ah kan hmuhmi a si. Tuarnak phen i thluachuah, tuarnak phen i thluachuah, kan ca timhmi thil ṭha kan co khawhnak ding ca. Tuarnak lo in kan ca thil tinhmi thil ṭha kan i ruahchanmi Pathian nih kan timhpiakmi kanmah pumpak nih kan i tinhmi kan co khawh nakhnga ding ca hin tuarnak tel lo an si kho lo ti hi hi lan hin a langhter ding ka hmuh. Cun a pahnihnak ah a chim rihmi cu Joseph an hlonhnak khor chungah Egypt siangpahrang ṭhutdan a um. Kan fiang lai dah Joseph tuanbia. Joseph an hlonhnak khor chungah Egypt siangpahrang ṭhutdan a um. Joseph u le nih an zuar. Khor chung an thlak. Khor chung a temh ning hei tuak ko u. Khor chung i a temh a tuarnak vialte pin ah khan zeidah um? Egypt siangpahrang ṭhutdan dah um cu. Cu vialte cu a tuar khawh a in khawh le dakaw Egypt siangpahrang a can ko cu. Tuarnak tel loin tuarnak tel loin ruahchannak kan timi thil ṭha kan timi thluachuahnak kan timi hi a um kho lo ti kha hika hla te zong nih langhter. Bible i Joseph tuanbia zong nih hla an phuahnak zong te khan a langhtermi kha a si. Cucaah cun tuzing caan hin Carson siangbawi nu le pa Lairam ah an phak ka te an tuar an innak nih nihin ah nangmah le keimah Khrihfa kan cannak a si. Philh awk an ṭha lo. Philh awk an ṭha lo. Cun nihin ah hin kannih cio zong zumtu cio zong nih hin vawlei ah hin tuar in ding tampi um ve. Tuar khawhnak in khawhnak kan ngei lo a si ahcun kan ruahchanmi kan phan kho lai lo. Atu ah Khrihfabu kan cawlcanghnak zongah thazaang chuah ding, biak kan saknak zongah kan re thei tuk cang ti kan ti caan zong tampi um lai. Kan re thei lo ahcun chawva kan chuah lo kan tuar in ve lo cun biakinn ṭha kan sa kho lai lo. Tuar i tuar innak tel lo in hlawhtlinnak um kho lo ti te kha tuzing caan hin van langhter ka duhmi si. Cucu Lairam i thawngṭha a rak phormi hna Carson siangbawi nu le pa thawk in kan siangbawi vialte nih Lai miphun caah Chin miphun caah an rak tuar in dih ciami si. Khrihfa lam cu pangpar phahmi lam si lo. Hling lakah a kalmi lam si. Harnak lakah a kal ding kan si. A fawinak in kal si cun ruahchanmi ah kan phan kho lai lo ti kha tuzing caan ah Pathian bia in thazaang pek kan duh hna. Ruahchannak kan timi cu zeidah si? Ruahchannak kan timi cu Khrih zumtu kan sinak nih ruahchannak tampi a ngei. Ruahchannak kan timi cu a phunphun a um. Bible ah a phunphun um i Khrihfami kan sinak nih kan i ruahchanmi te kha ka van langhter lai. Ruahchannak kan timi cu hmailei i kan saduhthahmi kan i tinhmi catang awn zong si ko lai, fim zong si ko lai, rum zong si ko lai, kha vialte kha ruahchanmi cu si dih ko e. Asinain Bible nih a kan cawnpiakmi Khrihfami nih kan i ruahchanmi taktak hi zeidah si ti kha tuzing hin dirpi ka duhmi a si. Cu ruahchannak kan timi cu Khrih zumtu kan sinak nih ruahchannak tampi a kan ngeihter. Zumtu si hlah usih law ruahchannak zong kan ngei hnga lo. Ruahchannak ngei lo piin kan um ko hnga. I nangmah le keimah cu Carson siangbawi nu le pa thawk in Lairam ah thawngṭha an chim i cu thawngṭha cu kan pi kan pu hna nih an cohlan i nihin ah Khrihfa kan si ve, zumtu kan si caah kan dihlak hi ruahchannak a ngeimi kan si. Cu kan i ruahchanmi cu a tampi lakah zeidah kan i ruahchan? A pakhatnak ah minung cu a thi ding kan si, kan thi lai i kan tho ṭhan lai ti kha kan ruahchan. Pakhatnak ah kan thi lai kan tho ṭhan lai. A pahnihnak ah vancung kan kai lai ti kan ruahchan. Vanram kan phak tikah Jesuh he kan leng ṭi lai, kan um ṭi lai ti kha kan i ruahchan. Cun a palinak ah cun zeidah kan i ruahchan? Kanmah i a rak kal ciami hna, kan salawh rualchan, kan u kan nau, Khrih zumtu hawikom dawt vialte he kan um ṭi lai ti kha kan i ruahchan. Cu kan i ruahchanmi kan phak khawh nakhnga ding caah cun zumh a herh. Zumhnak loin ruahchannak phak khawh a si lo. Cucu Baibal ah fiang tein kan hmuhmi si. Ruahchannak a ngeimi kan si. Hi kan i ruahchan nih cun kan zumhnak kha a ṭhawnter ti. Ruahchannak kan ngeih ruang hin zumhnak kha ṭhawng ve cu. Zumhnak a ṭhawn lo ahcun ruahchannak a phak khawh a si lo. Zumhnak zong ṭhawn a hau, tuar in khawhnak zong a herh, ralṭhatnak zong a herh i ralṭhatnak kong kha cu ka chim lai tiah ka ti, ka chim lai ka ti lo ka tu zing cun. Cucaah ka chim duh bikmi cu Kan zumhnak ṭhawnter hna usih. Kan zumhnak thazaang a der si cun tuar innak thazaang zong a der lai. In khawhnak zong kan ngei lai lo. In khawhnak kan ngeih hnu lawnglawng hin kan ruahchanmi hmun ah kan phan kho ve lai ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu nihin ah Carson Sunday kan ti bi Carson siangbawi nu le pa zong nih Lairam an phak lio te ah a kan chiah takmi nun si. Cu nun te cu kan pi kan pu hna thawngtha chimtu hmasa hna an ke an ai dawh tukmi an nunzia te cu nihin zumtu nangmah le keimah nih kan i nunpi ve ding zongah khan kan sawm hna. Tuarnak kan timi intuarnak kong hi vawlei hramthok in tampi um cang. Tuarnak kong tlawmpal te kan zoh ta lai. Hi tuarnak kong hi mikip nih buaipi si. Kan buaipi cio, nan buaipi cio. Biaknak zong nih khan an buaipi i Khrihfami hna zong nih kan buaipi ve. Pathian um taktak hnga maw ti hmanh hi intuarnak ruang hin micheu nih cun an zum kho lo. Khrihfa kan si, kan intuar tuk tikah Pathian um rua lo ti tiangin Pathian zumhnak lei kap zongah i let ding tiang khin zum kho lo ding tiang khin minung thinlung a chuak ṭheo tawn. Zeiruangah tuar innak nih Pathian biak khawh lonak, Pathian zum khawh lonak tiang zong kha a kan ngeihter khawhmi a si. Pathian hi dawtnak a si ko ahcun ziah a kan intuarter hnga? Ziah fahnak hi kan cung a tlunter hnga? Khrihfa kan si, zumtu kan si, thla kan cam ko ṭung. Ziah nih hin a kan intuar peng hnga ti hi a caan caan cun caan tampi ahcun kan ruat tawn. Asinain zumtu nih cun intuarnak hi a chia lei rumro in kan ruah awk si lo. Intuarnak nih hin thil ṭha a chuahpi. Intuar khawhnak nih hin ruahchannak ah kan phakpi ti hi kannih zumtu nih cun cohlang ko hna usih ti hi tuzing caan ah Pathian bia nih a kan theihter duhmi a si. Cu bantukin zumhnak lei ah martar bantukin nunnak a pemi hna an konglam khi zumhnak kong a mu. Hebrew 11 ah khin va rel hmanh u. Hebrew 11 ah khin minung 18 bak an si. Minung 18 nih an zumhnak ah an tuar innak ruangah an ruahchanmi an phaknak an hmuh. Anmah le an caan lio caan hin a phunphun in tuar innak lawngte an rak tong ve hna. Cu cu hmun ah cun zumh awk tlak tein um. An tuan an tuarmi kip ah khan Pathian min tuar khawhnak an ngei. Cain zong si, Enoch zong si, Noah zong si, Abraham zong si, Isak zong si, Joseph zong si, Moses zong si. Bible ah ka khan khana pawl zumhnak ruangah khan khana pawl nih an tuar in ruang khan an timhmi an ruahchanmi an hruaimi hna kha an phakpi hna ti hi Bible tuanbia kan hmuh. Hebrew dal 11 kha verel ṭhan te zumhnak taktak kong kha khana Bible i ki atu i ka chimmi hna pawl kha an tel dihmi an si. Minung 18 tiang hmanh an si. Job zong ai tel ve. Cun tuzing caan hin in tuarnak he in khawhnak he pehtlai in mi tampi ummi lakah Job tuanbia in thazaang pek kan duh hna. Job tuanbia in. Job tuanbia cu kan theih dih. Job nih a intuar khawhnak ruangah aa ruahchanmi a phan kho. Intuar khawhnak rak ngei hlah sehlaw Job zong hi a nupi nih a fial bantuk in a thi diam ve hnga cu. Pathian he zong an i ṭhen hnga cu. A ruahchanmi kha a phan kho hnga lo. I Job intuarnak nih a pakhatnak ah a kan hmuhsakmi cu zei a si kan si cun intuarnak nih zumhnak a ṭhawnter ti hi a langhter. Miding a si, Pathian a ṭihmi a si, Pathian ai bochanmi a si. Miding mi hna nih harnak an ton le an tuar tawn cu an sual ruangah si loin an din ruang a si. Job hi miding a si ruangah harnak a tuar cu. Miṭhalo si lo Satan nih hin a tawng duh hnga lo. Miding a si. Pathian a ṭihmi si caah khan Pathian zong na khan Satan bak sinah khan a pek sian ko cu. Job nih hin a dinnak hi a dih a dongh tiangin Pathian a ṭihnak hi a dih dongh tiangin a langhter hnga pen maw ti kha Pathian nih a zoh ve mi a si. Miding a si ruangah hin Pathian a bochanmi si ruang a din ruangah hin harnak a rak tong ve, tuarinnak a rak tong ve. Ramkhel rian zong ah hin miding le mifel cu mi nan rem lo Kawlram ko hin si ve. Kawlram kan Kawlram hin dinfel hi kan uar lo cu a ding a felmi hi kan rem hna lo. Biaknak ko ko zong ah hin a felmi le a ṭhami le ningcang tein bia chimmi a hrokhrawl pahmi a zer pahmi hruaitu nih cun rem hna lo. Kawlram kan zia si. Khrihfami lungput zong a um. Cun chim ka duh bikmi cu. cozah zung zong ah hin a fel tukmi a ding tukmi cu cunglei cunglei bawi pawl nih an rem hna lo cu. Sinain biaknak lei kan zoh cun Bible nih cun dinfel cu tu dingfel te nun Pathian duhning te nun kha a kan fialmi si. Job cu a din a fel tuk ruang hin Pathian nih aa timhmi ah a phakter. Satan zong nih a tei lo. Satan a phunphun in tukforhnak tuar-innak a cung a tlunter ko i cu vialte cu a tei khawh kha kan hmuhmi si. Job zong a intuar khawhnak nih a zumhnak a ṭhawnter. A zumhnak a ṭhawnter i a nupi nih na Pathian hlaw cang tiah ti zong khan a hlaw duh lo. A hlaw duh lo i a nupi sinah a chimmi cu a hrutmi nu bantuk in bia pei na chim cu. Pathian kut in ṭhatnak kan hmu i ṭhatlonak zong kan hmuh awk a si hnga lo maw tiah Job nih a nupi kha a leh. Hi thil vialte hin Job nih sualnak bia kaa khat hmanh a chim lo. Job nih a chimmi cu a ka thlahtu cu a nun ka hngalh i ni hmanung bik ni ahcun vawlei cungah hin a dir ṭhan lai ti kha ka hngalh. Ka cuar cu hrawh a si tikah ka titsa in Pathian cu ka hmuh lai ti. A cuar cu hrawh dih deng tiang hmaan a rung tlunh i cu ka cuar vialte hrawh dih a si hnu lawng hin ka titsa in Pathian cu ka hmuh lai ti a ti bantuk in a donghnak ah a in tuar khawh i Pathian he na tong taktak, Pathian a hmuh taktak ti kha kan hmuh. Cun Job nunnak in a kan cawnpiakmi cu intuarnak nih zumhnak a ṭhawnter, a zumhnak a ṭhawnter, a zumhnak a fehter chinchin. A pahnihnak ah intuarnak nih lungsaunak a chuahter. Job kha a saṭil an thi dih, a fanu fapa vialte thli nih a choih dih hna. Kha tiang khan a lung a dong maw? Kan a lung a dong lo. A dong lo. Cu hnuah amah zong hnipuan hrukfanh ei awk ṭha lo hma nih a tlunh dih. Kha tiang zongah khan a lung dong maw? A dong hlei lo. Kha thil dihlak ah khan in tuar khawh bu ah Pathian a mawhchiat lo. A intuar i Pathian kha a mawhchiat hlei lo. Pathian kha thangṭhat ṭhiamṭhiam, Pathian kha a biak ṭhiamṭhiam. I hika zawn ah Job kha a lung a sau. Intuarnak nih zeidah chuahter kan ti cun lungsaunak a chuahter. Lungsaunak biapi tuk. Nihin hi kan tuar tuk Kawlram mi. Kan tuar tuk, kan lung a sau lo si cun kan i tinhmi kan phan kho lai lo. Pathian kan biaknak Khrihfa kan sinak zong ah hin kan lung a sau lo si cun lungsau tein Pathian nih zeidah a tuah lai ti kan hngah khawh lo si cun kan lung a ran tuk si ahcun a donghnak kan i tinhmi kan ruahchanmi kan phan kho lai lo. Job nun cawng ve hna usih. Job a fah tuk hma tiang na phak thi deng tiang in a zawt tiang zong ah khan Pathian a hlaw hlei lo. Pathian aa bochan peng ko ti kha kan hmuh. Job cu a intuar pin ah khan lungsaunak ai chap rih ti kha Bible ah kan hmuhmi a si. Cun a dot thumnak ahcun zeidah a si rih kan ti cun intuarnak nih hin zeidah a chuahpi rih kan ti si cun Pathian sunparnak a langhter. Intuar khawhnak nih Pathian sunparnak a langhter ti zong hi Job nunnak in kan hmuh khawhmi a si. I Job hi cu vialte a tuar tikah khan Pathian a mawhchiat lo, Pathian tu a thangṭhat. A chimmi bia cu Job dal khat caang 20 le caang khat ah a chimmi cu ka nu pawchung in taklawng in ka chuak i taklawng ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh tiah a ti. Cu tluk i intuar ko bu ah Bawipa thangṭhat khawh rihmi cu khuaruahhar si cu. A ruang intuar khawhnak a ngeih ruang a si. Cu intuarnak nih cun Pathian sunparnak a langhter. Job nun kan zoh tikah a intuarnak nih Pathian a thangṭhat khawhnak le Pathian sunparnak a peknak kha Bible ah kan hmuhmi kha a si. Job chung kan hmuhmi a si. Pathian a hlaw lo, Pathian a kaltak, a kaltak lo. Pathian a volhpam lo, Pathian a mawhchiat lo. Ni na zumtu tampi cu kan intuar tuk tikah hin Pathian nih kan cungah dantatnak a tlunter, kan nih cung kan cungah Pathian nih a kan daw lo ti bantukin ruahnak kan ngei i Pathian thangṭhat zuam lo bantukin kan um caan tampi um. Pathian mawhchiat bantukin kan um caan tampi um. Cu nun cu Job nih ngei lo. Pathian min tu kha thangṭhat. Pathian sunparnak tu kha a langhter ti kha Job tuanbia kan hmuhmi si. Cucu a tawinak tein ka chim. Job tuanbia nan theih dih. Job a intuar khawhnak nih ai ruahchanmi ah a phakpi. A donghnak ahcun Pathian nih thluachuah tampi a pek. Fanu fapa ṭha ṭha a hlan i ngeihmi nakin dawh deuh in Pathian nih fanu fapa zong a pek. A ngeihmi zong kha a lat in thluachuah a chap ti kha a donghnak lei ah a tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah Pathian nih hin minung hi a kan ser tikah hin amah sunparnak langhter ding kha a kan tinhpiakmi a si. Isaiah 43 caang sarihnak kan hmuhmi cu annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si tiah a ti bantukin nangmah le keimah hi amah sunparnak petu dingah sermi kan si. Job zong nih harnak a tuar. Cu vialte cu in khawhnak a ngei i Pathian sunparnak a langhter bantukin nihin ah kan khuasaknak ah harnak tampi kan tong lai, fale kong harnak ka tampi kan tong lai, lungretheihnak tampi kan tong lai. Cu chung cun kannih cu Khrihfa kan si, zumtu kan si i Pathian min in tuar khawhnak, in khawhnak kan ngeih ve a si ahcun zumhnak in kan tei khawh a si ahcun Pathian sunparnak a langhter khotu kan si ve ko lai ti hi hika hmun te hin sawm kan duhmi hna a si. Job nih intuar khawhnak in Pathian sunparnak a langhter ve bantukin tuzing caan ah intuar khawhnak in Pathian sunparnak a langhtertu zumtu pakhat cio si ding zongah kan sawm hna. Tuarnak phen ah Pathian thluachuah um tiah hla kan chim bantukin hi kan tuarnak phen ah hin Pathian nih a kan duhpiakmi um ko ti hngal bu tein ruahchannak he zeipaoh kan cung tlung ai kun kaw tuar khawh in khawh kha i tim ko hna usih. Kan thazaang kan tuar kho hrim lo, kan in kho hrim lai lo. Pathian bochannak le Pathian zumh ngamnak he kal kan hlang cun kan tuar kan in khawh lai i kan ruahchanmi ah kan phan ve ko lai. Carson siangbawi nu le pa zong kha an in khawhnak nih Laimi sinah Khrihfa thawngṭha an phuan khawhnak kha an si. Laimi sinah Khrihfa thawngṭha an chim an phuan i Lairam cu an parter i nihin ah nangmah le keimah zong zumtu kan sinak kha a si. Ruahchannak nun a kan ngeihter. Carson siangbawi nu le pa nih ruahchannak nun a kan ngeihter. Cucaah kan i ruahchanmi kan hmuh kan co ting khawhnak hnga ding caah in tior khawhnak in tuar khawhnak nun kan ngeih cio ding kha tuzing caan ah kan sawm hna. In tuar khawhnak, tuar in khawhnak lo in ruahchannak a phak khawh a si lo. Tuar in khawhnak lo in, in khawhnak lo in, tuar khawhnak lo in ruahchannak a phak khawh a si lo ti hi tuzing caan Carson Sunday hin Pathian bia in thazaang pek le nan sinah chimphuan ka rak duhmi si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.